Ramos's laptop was badly damaged, but NORAD made a big find. Rourke, he moves every 12 hours. But for the next 12, we know exactly where he'll be. A floating industrial complex out in the Gulf, occupied by the Federation. They call it the Freeport. NORAD made the find, and they want him alive. You're getting some salvaged birds to hunt with, and I'll be an inspector coordinating the multiple units. Hej, zdravo dragi prijatelji, dobrodošli nazad u Call of Duty Ghosts. Big Game je počeo I vi ste dobrodošli. Nagradna igra je I dalje u toku, Birds of Prey, 16. jun. A nije valjda da ćemo sada nešto sa... Au brate, što sam ja to mrzeo u Call of Duty-u, ali dobro, ja mislim da sam se ponašao... Da nisam se ponašao kao pokvaren jogurt u Black Ops 1, tako da može da prođe. Ovo je malo lakše da letiš nego u Black Opsu, tako da ja mislim da neće biti ovo problem. Pa ste kako loša boja nekako, ili? Ja ovo moram da smanjim na ušima, jer inače ono moram ja da se derem. Ok, imamo zoom, rakete nemamo, u stvari ko zna šta ima ovo čuda. Ovo možemo pucati sa miniganom. Ok, G ili middle mouse, ups. Ništa, hajmo mi ovo da uništavamo. E da prijatelji, moram časku da testiram da vidim da li sve u redu. Bez laži. Pa dobro, ja se nadam da je sve cool, jer znate što sam primetio da Dexter ima problema da snima Full HD. I pošto ovu igru mogu igrati na Full HD plus maksimalne detalje, tako da je to bilo znači super slika, još ko bi povećao postavke na Vegasu, to je bilo ekstra slika, ali dobro vidjeli ste kakva je slika na Full HD-u. Ali Dexter nažalost ne može da snima na Full HD, jer ima neki, ne znam zašto, nemoj da me pitate, ima neki problem da snima na Full HD, tako da I don't know, ali nema veze, zato nismo ovde I upravo ste bili kad ste rekli nemoj da lupaš glavu za Full HD ovamo tamo I neću više lupati glavu jer od sada ću sve snimati na 720, šta može to ću igrati na Full HD, šta ne može to ću igrati na 720 I uvek ću uploadovati od sada na 720 tako da ne budu klipovi preveliki, tako da mogu više uploadovati dnevno I nadam se da ima to da vam se sviđa. Zato što ćete imati onda, eto, više klipova da gledate dnevno I... Šta me tamo prati? Izgleda ništa, vodi su. I hteo sam da se izvinjavam u Assassin's Creedu, jao šta je to puca na mene? Hteo sam da se izvinjavam u Assassin's Creedu, prijatelji, jel... Brisao sam 7-8 klipova, nije 7-8 lažem, ali brisao sam 2 klipa I... Morao sam da ih brišem jer me je bilo iskreno da vam kažem sramote da ih ubacim jer bio je, vi znate, ja igram I kad spavam, znači ja I tako da morao sam da ih brišem jer toliko gluposti sam pričao I to ne valja, znači ja sada neko mi je rekao, brate ti to uopšte ne radiš profesionalno, neću te gledam, ni ne moraš prijatelju, ja to uopšte ne radim profesionalno I ne treba ni da me bude sramota niti ništa, jer baš zbog toga, zato što ja to ne radim profesionalno prijatelji I ne želim da radim profesionalno, znači ako znam da to vas smeta koji me gledate, ono kada pričam neke gluposti ili kada počnem da mucam, dobro, mada ja ne mucam, ali ono kad mi se spava ja ponekad počinjem da mucam I razumete I šta, what the hell, pucaj tamo ubi ga I ono, nisam hteo da ubacim te klipove, 2-3 klipa su bili u Assassin's Creedu, tako da, znači od sada više neću da snimam kada sam umoran, tako da ne da snimam više kad sam umoran, jer neću ni vama da kvarim to gledanje, jer verujem da počne ljudi jednostavno da voli ovo što ja radim I voli da gledaju ove klipove, sada naravno ne da se ja nešto kurčim, nego eto ima takvi ljudi koji stvarno vole to da gledaju i to kod mene još. I tako da neću biti bezobrazan i ono, vi znate, ja kad sam umoran, meni je i drugačiji glas i ja komentarišem drugačije i sve je drugačije jednostavno, tako da neću to više da uradim tako. Brate, gde su oni? Ja ih ne vidim. Zašto ovo toliko nisko? Zašto ne mogu više da... I tako da... Jednostavno kad sam umoran, ja više ne komentarišem, niti snimam. Pogotovo neću da snimam, tako da ne kvarim vama volju na gledanje u mojim klipovima. Tako da, htio sam da se izvinjavam za to, jer ja kad sam umoran, ja samo znam da pričam gluposti neke i to naravno ne valja. Ok, izgleda da sam ga izbjegavao. Kako to, brate, šta zebavaš? What the hell, kako ne mogu da ga pogodim nikako. Eto, vidite ova boja crvena, nekako mi je smešna ta boja. Tako da nisam ja više hteo, jel nećeš da, jel, verujem da puno ljudi se ljute zbog toga i nerviraju se, zato što ja, ono, šta znam, pa ja mogu da ih markiram. Okej, cool, to mi naravno lakša posao. I verujem da se mnogo ljudi ljute zato i... Jednostavno neću više dozvoljavati tako da se to desi, da ja umoran komentarišem. Puno klipova sam tako zajebo i sjebo i da oprostite, tako da neće to više biti taj slučaj. Tako da kada ja imam taj osjećaj da moram da prekinem, ja ću vam da prekinem, jel? Problem je kod mene da ja ne mogu uvek snimati i... Mogu samo snimati kada ja imam vremena i ja onda volim da ga preteram. I znači stvarno volim da ga preteram jer ono, snimam kao budale. Ja sam u stanju dnevno da snimam 50 klipova bilo koje igre i zašto nećeš da umireš? Ajde u Rickford. I to ne valja. To ne valja, prijatelji. Tako da htio sam da se izvinjavam. I da neće to više da se desi tako da ja komentarišem spavajući, jer znam i onda kad mi se promeni glas ili kada komentarišem već toliko sati, 12 ili 14, meni je rekord, znači 18 sati u Minecraftu da sam ja komentarisao i tako sam sjebao najmanje 50 klipova i, no nije 50, ali 20 klipova sigurno, tako da, da jednostavno ono, ne možeš da prestaješ. Ja moram polako ali sigurno da se naučim da prestajem, tako da ono jebi ga, da ne kvarim vama raspoloženje na gledanje. Mislim da ne bi to, mislim da nije to okej u redu, tako da vama da ne kvarim jednostavno raspoloženje na gledanje i volju. I okej, ja mislim da je to to što sam hteo reći. I hajmo sad da se koncentrišemo na igru. Moramo tamo 200 metara. On to automatski se diže kada si... Kada hoćeš da prolaziš zgradu. I ja mislim da mi ovdje tražimo Rourka. Ovako, zapišite sljedeće slovo O kao oh my god. OMG. Ko zna, taj zna da je nagradna igra za Call of Duty Ghosts. Ako ne znate o čemu se radi, ja bih vas zamolio da gledate prvi klip i sve tako dalje. Naravno taj koji ne zna o čemu se radi. Tako da ne dam sada sve slova, ne bi bilo fair prema onima koji su gledali iz početka. Ok, gde je sada? Aaaa, vidi, vidi. Odlično, na podu smo. Cool. Brate, kad ne znaš u Rickford zatrčiš. Au, brate, kome sada pogodim? Pa dve su bile, nema veze. Mi smo opet na podu. Treba sam da je uhvatim, ali ja... uplašio sam se. I čao, džavola. Ok, ovo mi je brat. Tako da kad ja imam osjećaj, a iskreno kažem, inače me to uopšte ne bi ni zanimalo šta drugi misli, šta drugi kaže, ali jednostavno radi vas to što učinim, što volite da gledate moje klipove i tako da ne kvarim vama raspoloženje i volju na gledanje, to samo eto radi vas radim, a inače da ne bi bilo tako da ljudi gledaju čisto onako što iz čista mira, znači ne bi to nikad uradio, ali vi znate to ne radim profesionalno niti za pare, ma da naravno da sam zaradio ja nešto i to sve, ali meni to nije radi para koliko znate i... Tako da bi mogli da kažem, brate, what the fuck, šta me briga šta drugi misli, a neka gleda svako svoj posao, jel tako, ali jednostavno mislim da nije fair prema vama da ja to tako radim i zato sam odlučio da ubacim još više vremena u to i da radim malo profesionalnije, tako da, šta znam. Ne znam još kako ću raditi to, jel stvarno, jel brate, da ja imam malo više vremena, da ja imam 12 godine, e to bi bio posao, jel tako heš, hajmo dalje, e to bi bilo cool, stvarno bi bilo cool, ali ono, nažalost, ja ne omladim, nego sve starim i starim. Kude ćemo? Možemo i ovamo i tamo, a? Da li je ovdje sigurno, da li ja mogu odavde od iza, pa da. Jao, brate, heš, otkud ja znam ko si? Što ne staviš neku... neki papir, neki karton gde piše heš. Najbolji na leđa, kick me, hash. Ok, zapišite sljedeće slovo M, M kao Milan. I opet ste dobili jedan reč. Ovako, neću još reći, ali poslije ću reći šta. Jujujujujujujujuju. Hajde, izlazi. To si ti bio, a? Opa, ima više nego što sam misleo. Beži u poklopac, sagni se kao riba. Mislim, riba kao riba, ne kao žensko. O, kjec, ti naši jesi. Ništa, ajmo. Kako mogu da se naslonim, ja ono... Znate da u Black Opsu je sa E i Q, a ovdje nije. Jao, brate, šta sam sada bacio? Au, flash, da, i to imamo, naravno. Ja to totalno sam zaboravio. Zaboravio. Au, šta ćeš, sve je cool. Ja prvo moram da gledam da li je to uopšte moj. Oh shit. Upa. Upade. Ne volim. A malo mi je glupo, jer oni nijedan karakter ne zna da trči na stranu kao Isaac Clarke, ako znate ko je. Isaac Clarke zna i u Rickford da trči sa strane, zna da trči, a to mi se mnogo svidalo u Dead Space-u. To mi se mnogo svidalo u Dead Space-u, zato što zna sa strane da trči u Rickford. A oni ovdje, nažalost, ne znaju to. E, prijatelji, da bacim prvo u granatu. Sada vam dolazi jedna slika. I vi iz te slike tražite ime. Može biti jedno ime tačno, a može biti drugo ime tačno. Koje ime tačno, to neću da vam kažem, neću zajnat. Nego to vi morate da provalite i naravno možete 2 puta različiti odgovor da date, tako da na kraju je bitno 100% tačan odgovor. Za Call of Duty Ghost, za Steam, za tebe. Dobre, ne lažem, majke mi. Tako da tražite ime, ili jedno ili drugo. To vi morate da provalite. Okej, hajmo dalje. Da vidimo šta ima još ovde da se ubije. Ej, generator jedan. Nažalost je prazan, inače bi eksplodirao. What? Gde nestade? E, gde bi ja vidio gde su oni? Opa! Brate! Ne! Idiotu! Kome? Vota, evo! Kako me tu spanove? Ste vi ludi! Pa ne možeš posle smrte da spanoš nekoga u blizini neprijatelja, svašta. Ili? Je to fair? Ju, ja mislim da su to naši, jesu. Ju, kuku mene. Al sam ga ubacio u centar pažnje. Okej. Ja stvarno ne mogu da procenim ko je moj, ko nije moj. Evo vidite, ovaj hash stoji pored njega, ne puca u njega. Oh shit, okej, dobro. I odlučio sam da ne psujem više u nijednim let's playu. Nije bitno da je let's play za ljude, ili igra za ljude koji ima 18 godina, ili znači nije bitno da li je igra za maloletne ili nije, tako da ono, u Black Ops sam ja totalno puno psovo i to uopšte nije moj stil, tako da ne znam ja šta me teralo da psujem toku u Black Opsu, stvarno nije mi jasno. I don't know. Tako da, ono, shit, jebote, to je okej, ali ne više. Mislim da si gotovo, davno. Sa zadnjom snagom je probao da se diže i da vuče pištolj, da ubije neprijatelja, ali mu nije uspelo, jel? Neprijatelj, njegov, je jači nego što je misleo. Izvukao se nekako iz ove mizere. Okej, kude ćemo? Heš? Brate? Da li gore? Pa verovatno gore. Ovo mnogo brzo pucao ovo oružje, pazite ovo. Neverovatno, nema toliko metaka. Jau, brata si me uplašio, pa nek ti je mnogo otpade tako kada plašiša ljude. Šta ćeš? Okej, game saved. Izgleda da će mi ovdje izdajnicu Rourkea naći. Verovatno hoćemo. Da, baš tamo tuči. A, niste ovo videli, čiribu čiriba. Šta kažeš ti? Ovo je mnogo glupo od mene bilo da sam ja tako uleteo. A ne volim ovo oružje bez mizira. Mislim, ko voli? Okej, sad nažalost nam ništa ne predostaje. Okej, izgleda da je čisto tamo. A pitali su me mnogo ljudi, a hajde da snimam nešto zajedno. A nemoj da mislite, ali ja uvijek pitam koje si godište. Pa nemoj da mislite zato što ste vi maloletnici ili klinci, a da zato neću snimati sa vama. A ne, nije to razlog, nego razlog je da imam loših iskustva što se tiče toga i tako da imam loše iskustva jednostavno i ne želim da snimam više sa nikim drugim, tako da jednostavno imam loše iskustvo i tako da nije niko od vas nešto kriv ili da je razlog da ste vi klinci ili maloletnici ili šta znam, znači to nije razlog i to nije tačno. Problem je da ja sam imao loše iskustva i neću više da snimam sa nikim i ako sada neko kaže pa brate pa nisam ja taj, mislim ako imaš jedno loše iskustvo ne mora biti sljedeće loše, ili tako, ali istina je da ja to uopšte ni ne želim, prijatelji, tako da razumete, nema da me shvatite opet pogrešno, mislim ja nikad mene niste shvatili pogrešno, ali ja ono, kako da vam kažem, jednostavno ne želim da snimam u dvoje. U Minecraftu sam također planirao da mi neko pomaže, ali ja jednostavno ne želim to i razumete, nije niko od vas krivio, ja, to je jednostavno moja odluka, ja, znači ja ne želim da igram s nekim partnerski i puno ljudi su me pitali za kanal, kao aj mi daj tvoju lozinku da ubacim ja igre na tom kanalu, znači prijatelji nemojte to da me pitate, kako možete to da me pitate, znači ja ne mogu to da radim, znači ja to niko ne bi radio. Probajte, otvorite vaš kanal i pričao sam u nekim prethodnim partu ili kad sam ja to pričao pred dve epizode, znači da nemojte to raditi zbog para, radite jednostavno zbog fana, zato što se vama to sviđa, zato što je vama to hobi, ili nemojte raditi to u nikakvim slučaju zbog para, jer pare nećete tako brzo i skoro vidjeti, tako da nemojte to raditi zbog para, prijatelji. Radite to zato što vam se sviđa, zato... Ej, evo ga! O, pa ovaj Merik! Popizdeo majku mu! Okej, uhvatili smo Rourkea. There are ancient tribes deep in the Amazon who have perfected the art of torture over hundreds of years. The Federation embraces their heritage and enhances it with more sophisticated methods. Brate, to će biti hard tamo. Nadam se da neće nešto nas napada. Neka životinja ili šta znam, neki jaguar. Krokodil, na primjer. Bilo bi ludo. They rebuilt what was left, twisting him to their purposes. The process was excruciating and exacting. Rourke was their ghost now. Ok, prijatelji, ipak ćemo igrati još jednu misiju I zapišite sljedeće slovo I, I kao idemo. Same thing you did. They set me free. You taught me a long time ago. Ghosts don't break. Now, I'm gonna ask you one more time. Everyone breaks, Elias. Why don't you ask your buddy Ajax? Well, he were still with us. Grab his chair. Ah, nije valjda ista fora kao Blacklistu, pa da. Brate, pa neću to da radim, pa ništa nismo bolji od njega ako to radimo, ako to budemo radili, šta hoću da imam drugu? Da ga oborim ili šta? A, okej, da, da ga držim, verovatno, hajmo. Hej, yeah! Koja je budala? Okej. What? You gonna drop me, Lieutenant? Again? Answer me, Rourke. You really think you're gonna break me, Elias? Bring it on! Come on! Here I am! Čo ti budalo jedna? Gledaj ga. It's over, Rourke. We beat you. You haven't beaten me, Elias. You just made my job a hell of a lot easier. E, pa to je bilo jasno da, au, brate, da on ima plan B. Oh, come on, da. Pazite ga. Shit, nije valjda bi on... na polapu koji izgleda da jeste. Au, shit. Jeste, pukao je na pola. Nadam se da mi imamo padobran. E, ono, na početku je bilo mnogo zanimljivo, jel... au, shit, nešto se nije otvorio ovaj padobran. Na početku je bilo mnogo zanimljivo, ono smo bili u svemiru, nadam se da će to da se ponavlja, jer Call of Duty nikad nije bio u svemiru, nikad nije imao misiju u svemiru, mnogo mi se svidjelo to na početku, nadam se da će opet biti neka misija u svemiru. Izgleda da naš Logan je stvarno povređen, nimo je dobro. U Amazoni smo. Okej, kako li ćemo naći naš tim? Šta je ovo? Vidi, vidi, radar, cool. Ništa, po radaru ćemo mi naći njih. Au, shit, prijatelji, ovdje imam puno njih. Kako si me vidio? Nisam se nadao toga, nisam se nadao toga da će me iko vidjeti, ali su me vidjeli, pa sam pao na dupe. I je... mogę, wolno. Oj, dobro, nema veze. Mi gostovi, odnosno duhovi, znamo opet da se dižemo na noge kao mačke. Ok, da vidimo. Ovdje ćemo se sakriti. Malo posmatrati situaciju. A shit, ovdje sam... Ok, to je bio taj jedan crveni koji je pao. Pošto on nije ghost, ni ne ustaje više. Ok, a šta je ovo? Šta imamo kao sekundarno? Ništa, ništa, uzimaju ovo, ali... Pa, to sam pretpostavljao da nećemo imati radar. Brate mili, kako ćemo mi ovo uspeti? Šta se bavao je radar, gdje su? Oni su tu gore negde. Dobro, izgleda ovo je stealth misija, prijatelji, a trajat će malo duže ovo. Tako da ne želim da ginem 30 puta ovdje, zato ćemo mi to uraditi malo bolje. Nek se oni odvoju. La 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 la. Lezi. Da te ne čujem. Ne vidim ga. Okej, izgleda se udaljio. Pa, malo moramo da se krijemo ovdje, malo moramo da vidimo da preživimo ovaj napad ovdje. Okej, tu je negdje, ali ga ne vidim. Ali imao sam go viziru, evo ga. Ali ima još trojica tamo, tako da, ili četvorica čak. Tako da nije pametno sada da se mičimo. Ostaćemo na zemlji. Evo ga. Ne bih smeo sada da uradim nešto, jel, a možda ovako. Šta vi kažete, da reskiramo? Opa, ja sam killer. Hiller, miller. Evo šta kaže radarče. Ja sam heroj. Ništa, ja ne znam gdje moram, prijatelji, znači, bit će teško ovdje da nalažem put. Ili izlaz. Kako me ne vidiš, to ti je smrt. Ali dobro, idemo prema crvenim tačkama, jel tako? Au, shit. Okej. Neko je direktno ispred mene, ali ne vidim ga, nažalost. Jel sam ja čorav? Jel to moguće malo, a? Pa ste kako se sakrili, majku im njih ovo. Ne vidim ga, prijatelji. Ali evo ga. Teo sam ja tebe nožom, ja stisne na Q mesto na E. El sam ja, budala, ja, ne mogu da verujem koje sam ja. Budala velika. Pa nosi se, nemoj da me nerviraš tu. Ovako nemaš nikakve šanse. Jao, koja sam ja budala, zašto stisnem na Q? Hajde, recite mi neko. Ništa, morat ćemo ovo ponovo da isključimo ove barabe. Da uzimamo ovo oružje na E, brate, ne na Q. Jao što sam ja Q i E i A. Velika budala, znam. Ne vez. Izgleda da niko nije ništa čuo. Okej, komarac sam čuo. Ili muvu neko. Da sam na pravim putu. Ao, patrolio. Da li je sam? O, Matrix nije... Mratak se nešto, ne znam ja što je pisao. Opa. Ej, ne to, brate, gde mi je radar sad? Ja uzimam pištolj. Ne mogu to da radim bez radara, mislim, a to je samo ubistvo ili ne? Mislim, zar ne? Gleda su mi ovdje tačno. Oh shit. Gleda da su me izgubili. Gleda da su me izgubili. Aj, dobro, nisu toliko daleko, tu su. Okej, samo polako, nigde ne žurimo. Evo, brate, ne vidim te. Evo ga. Ali gde je drugi? Trojica ih ima ovde, ne bih ja... Ne bih ja... Da upadnem u neku gužu iz koje više ne može ni Bog nam izuče. Zato ćemo mi ovde... Stati i čutiti. Nego, pitam se gde je drugi, nema ga ovde. Okej, cool. Išlo je bolje nego što sam ja mislio. Halo? Gledaj malo. Jel' inače ću te ubijem. Prvo ćemo mi ovdje isključiti sve tako da imamo slobodan prolaz. Dobro sam se izvukao, nekako. Jao, brate, koliko ima ovdje još? Aj, neću da bude, okej, ovdje smo na pravom mestu, ja mislim, a neću ni da bude toliko veliki klip, sagni se, odakle ovaj Lišan izgleda odavde dole. Jao, šteta što nemam sad na neki mač. Hej prijatelji, ja oprostite, ali ja igra mi je pala, pa ono morao sam iz početka, ili ja odavde barem iz početka ovu misiju morao sam da ponavljam i a... O, beži, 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 dolazu trupe. I a, pala mi igra, znate da imam originalnu igru za Call of Duty Ghosts i a... Ono, otkad izaš onaj patch, ne možeš više original igru snimiti i izgleda da će to sve češće i češće biti taj slučaj da original igre ne možeš više snimiti ako budeš skinuo igru sa Steama ili g2.com ili keydiscount ili itd. Znači sa bilo koje stranice, tako da Steam update-oje njegove ili generalno igre automatski, osim ako isključiš automatski upload za igre, tako da ne može da skine neko sranje koje ti na kraju zabrani da snimaš igre. I tako da ono, verujem da će sve češće izaći taki patch za igre koji ti ne dozvoljava da snimaš. Probat ćemo da obilazimo ovu gužvu. Ju, si budala. Nisam uzeo sekundarno oružje, tako da ću sada biti malo zajbanije ovo. A dobro, uspećemo nekako. Samo da vidim gde su oni. Ok, jedan je ovde, direktno ovde, ali ja... Nije sam. Sada reloaduješ u ovakvoj situaciji, ti reloaduješ. Ajaj. Nije lako. Ali okej, probat ćemo ponovo. Ovaj put ćemo uzeti... sekundarno oružje. Nažalost ne možeš sa sekundarno oružje da vidiš gde ti je neprijatelj. Nemaš radar kada si izabrao sekundarno oružje, tako da je malo zajbanije. Ali okej, ovo će biti verovatno dosta dugačak part, tako da, ono. Pa nekako sam se izvukao odavde, dobro je. Ništa, daj mi ti ovo. Ovo malo bolje, pa onako. Volim ono kada ima onaj one point vizir. Brato, dakle si se pojavio, nemoj da zebavaš. Pogodi ga, nemoj da... Sada umireš. Okej. Kako su mi rekli u Black Opsu, stisni desni klik, bit će ti lakše za nišanjenje. Znam prijatelji, ali ponekad sam lenj i umoran da stisnem desni klik, znači stvarno. I ono, ponekad ono, zaboravim na to. Okej, iz ove situacije smo se izvukli nekako. Ali da ćemo opet imati toliko sreću, ne bih rekao. Ništa, tražimo vrak. Aviona, eno ga tamo. Left side. Berg. Hirsch. Što mrzim to kad ga tako promaši. Left side, Hirsch. A jeste vi negdje na drvetu ili ja... Dobro, verovatno i oni imaju mene na radaru, ali zašto ja njih nemam na radaru? Gde su nestali? Ovde negde mi pala igra koja se dobro sećam. Pala mi igra i ja morao sam onu tamo, onu stazicu opet iz početka, šta ću. Ovako, morat ćemo nekako naći ovde dobar zaklon. Aj joj, to je bilo toliko jasno. Ok, try to move around. Sa koje strane, sa ove ili sa one? Mislim je rekao da levo, da desno. Izgleda čisto. Te si me vidio, ja ne znam. Dobro, nije bitno. Gotov je. Move around. Pa ne bih znao gde da... Tracker, ne vidim te na trackeru. Ali izgleda su na pravom putu, inače ne bi se javio ovaj naš otac. Trojica, ništa, morat ćemo ih isključiti. Dobro je. Gde si sada, čale? Ne vidim te na trakeru nigde. Gde je on? Evo ga tamo još jedan, ali ne vidim ga odavde. Daleko je nekde, evo ga. Ovo mi fali da me on ubije. To bi mi falilo još. Okej, what the hell, kako pištiš, brat? Okej, samo sekund, prijatelj, nisam uključio headset. Stavio sam ga da se puni kao bajagi, ali nisam u struju ga uključio. Okej, hajmo dalje. See on the tracker rekao... Ovo, da li je to dobro što ja radim ovdje? Okej, možemo proći, nego... Gledaj na trackeru i naći ćeš nas... Prvo nas terao da idemo okolo, pa smo sada išli okolo, nismo kroz centar i hajde da nastavimo ovaj put ukoliko je to moguće. Izgleda ovo je neki lavirint ovde. Gde da idemo? Levo je slepa ulica, okej, hajmo onda ovuda. Ovo će da, znači može da traje malo duže dok ja ovde nađem pravi put. Jel, rekao je da ćemo ga vidjeti na trakeru, na trekeru. Ej, šta je ovo, guma, pa čekaj malo, mi smo ovdje počeli, ili? Ili ne? Ej, brate, izgubio sam se, ne mogu da verujem. Gde nam je... Čača? I brat. Ok, ja stvarno ne znam gde da idem. Jao brate, ovo cveće ti toku zima vid da ništa ne vidiš. Pa nisam ja Indiana Jones, brate, šta me tu šalješ u neku džunglu u Amazoni? A, come on, ovde sam ja počeo, ja mislim, ma da, ili? A, brate, pa zašto? Pa gde sam ja ovde pogrešio, gde sam ja ovde trebao da skrenem? Kao što sam rekao, prijatelji, ovo može malo da traje sad dok ja nađem put. Ništa da se vratimo kod aviona, jer izgleda da mi kod aviona moramo, te znam, negdje da skrenem. Ova je, naš otac se od tada ništa više nije ni javio, znači nije nam dao neku informaciju. Kude ćemo i šta ćemo. Ok, evo ga, ovaj vrak, ali rekao je da obilazimo ovu gužvu i kad smo mi bili na pola puta, on je rekao, gledaj na traker, tamo ćeš našu poziciju vidjeti kao. I nisu se pojavili, znači what the hell, šta je sad ovdje? Jao da nije bak neki glupi, pa moguće, ovako je moguće, znate da sam ja te sreće, tako da ništa, ne znam, vidi, ovdje se ide dalje, jeli? Mi ovdje nismo, nemoj da padneš opet, molim te, ne, pššš, evo ti čokolada kompjuteru, mislim igra je kriva, zato što ponekad, pa dobro, nije ponekad, jedno mi palo, evo su, tamo su, okej, našli smo Objective completed i tako, dobili ste par slova, jednu sliku i hvala ste bili tu, ako vam se svidjelo, ostavite like, hvala vam puno za to, slušamo malo čoje deco, vidimo se i čao!